Oh, strike. Oh, strike to. Ay, baka baligtad lang, jig. Mabigat eh. Pero hindi gumagalaw. Parang position. Patay na. Ano nangyari? Ah, gumalaw konti. Ah, kwanto? Kamor. Hindi. Isda. Isda, na puti. Dalawa. Dalawa oh. Talakitok o pampain ng kwan. Pampain ng... Nag-agawan sila. Oh. Kala nyo huli pa kayong dalawa. Pwede pa kayong ipain sa kwan. Loko kayo. Pwede pa kayong ipain sa... tawag doon? Amor. Baka lumubog yun eh. Oh, yan oh. Dalawang isda. Woo! Malaki ito. Talakitok. English. OST. Uy. Pamain. Kung hindi pwedeng ipamain, pang-ulam. Tarin natin yan eh. Pwede to, Amor. Pag talakitok yan, silver na maliit. Yung may rainbow. Rainbow tangram. Tigisa sila ng hook. Oo. Treble tsaka assist. Sabi nyo siya, akala mo ikaw lang ha. Oo. OST ulit oh. Sila pa? Yun. Pangpaksiw. Yan oh. Magsabigi ka. Pamain. Okay pang paksiw. Strike ulit. Talakitok na naman to. Oh. Talakitok. Pandagdag Oh. Ayan, dami Pang paksiw. Okay, damihan na natin yan. Ayan na pala. Nagkalat. Agit na ni Kap eh. Paksiw.